Changement. arrêter la saison. Zone de briefing. C'est malaisant parce qu'en fait, ils attaquent à l'opposé du 14. Ils attaquent à l'opposé du 14. Donc si tu veux, le 14, il rentre direct. Donc au final, tu peux pas les mettre de panier. Égalité. Non, ça fait, non, il faut Bah, il y a un match nul, c'est un partout. Un carton et un match nul, donc. Noah recule. Ròsa.